Oye, le has hecho llorar a mi hermana. Ah, ¿te refieres a Prim de la clase 3? No te pareces en nada a ella. Escucha, puedes jugar con cualquiera, pero no con mi hermana. Entonces tú juegas con las mujeres. Te estás pasando. Quizás solo un poco. Pero escucha, ¿quieres saber qué le dije a tu hermana? Solo le dije, olvídate de mí, aunque no te guste. Prefiero salir con tu hermano.